danas želim pomoći svima vama da malo više saznate o samoj astmi. Kakve vrste astme imamo, koji su potencijalni uzroci i apsolutno pratite emisiju do kraja, jer ćemo u drugom dijelu emisije reći izvanredne prirodne lijekove koji mogu pomoći svima vama koji imate problema sa samom astmom. Bronhalna astma ili bronhijalna astma, latinski astma bronhijale, i kronična bolest pluća u kojoj dolazi do reverzibilne opstrukcije dišnih puteva zbog upale i hiperaktivnosti bronhalnog debla. Bronhalna hiperaktivnost je svojstvo dišnih puteva da pojačano reagiraju na minimalne količine podražaja, koji u zdravih ljudi ne uzrokuju suženje dišnih puteva, a reverzibilnost znači da je opstrukcija i nije stalna, već dolazi i prolazi. I ono što je zapravo onako malo jednostavnije za reći, nažalost kod same astme situacija se tokom godine zna poboljšati i pogoršati. To je sve vezano u najvećem broju slučajeva uz izloženosti određenim vrsta alergena, i ako ste u određenom dijelu godine više izloženi alergenima, vaša situacija sa astmom će biti lošija, u drugom dijelu godine možda neće itekako biti. Ono što možemo reći, ovo se događa zbog prekomjerne funkcije imunološkog sustava koji provocirani budu izlaganjem određenim vrstama alergena. Koji se javlja u epizodama, a izmjenjuju se periodi kojima nema simptoma astme sa periodima akutizacije bolesti, odnosno napadajima astme. Do napadaja astme dolazi pri pogoršanju upale, kada je osoba izložena iritirajućem čimbeniku iz okoline. Upala u plućima je stalna, ali kada je niskog intenziteta, pacijent nema simptoma. I to ono što smo zapravo željeli reći u kratkim nekakvim crtama, ta nekako veličina tih problema sa bronhalnom astmom ili astmom tu uvijek nekako stoji u osobama. Kad nismo pretjerano izloženi nadražujućim podražajima iz okoline, situacija će biti prilično dobra. Međutim, čim se oni aktiviraju, imamo puno većeg tipa problema. Napadaj astme ili bronhoopstrukcija se očituje kao otežano disanje i nedostatak zraka, pritisak u prsima i nedostatak zraka uz moguće čujno zviždanje prilikom disanja. A kad se javlja i kašalj. Smatra se da 5% cjelokupne populacije ili gotovo 10% djece ima astmu. Astma kod djece je 2 puta češća kod muške djece. Astma kod djece je najčešće alergijska astma, a prvi napadaj astme se obično javlja do 5. godine života. I ono što mi danas znamo, nažalost, prilično veliki je uspon u zadnjih 20 do 30 godina, a to su razni faktori, da sve više djece ima astmu. Puno puta se jako, nažalost, loše liječimo, pa ta bronhalna astma pređe kasnije u odrasle godine života. Nažalost, nastaju problemi. Ono što mi zapravo želimo reći, astma je bolest koja pokazuje sklonost nasljeđivanja i češće u nekim obiteljima. Atopija je pojam koji označava genetski određenu sklonost reakcijama alergijske preosjetljivosti tipa 1, kao što su astma, peludna hunjavica i atopijski dermatitis. Rizični faktori za razvoj astme kod djece su obiteljska anamneza, apsolutno prenatalni faktori rizika, što je jako bitno za reći. Recimo za sve vas koji ne znate, postoji nažalost određeni broj osoba koji ne razmišlja ništa kako treba, i vi recimo ukoliko ste trudni, naravno žena ste, i vi ukoliko za vrijeme trudnoće pušite redovito, a to možete vidjeti kod osoba, vi značajno izlažete vašem nerođenom djetetu da dobije kasnije astmu, što nikako ne želite. Dakle, pušenje nikad ne želimo konzumirati, specijalno ne smijete pušiti dok ste trudni. Međutim, veliki broj vas to rade, pa onda izlažete riziku vaše nerođeno dijete na nastanku same astme. Postnatalni faktori rizika su nedojenje, onečišćenje zraka, česte infekcije. A neposredni pogodi su tjelesni napori, hladan zrak, hiperventilacija, aspirin, emocionalni stresovi i slične situacije. To je nažalost tako kako je. I kada mi razmišljamo o samoj astmi, razmišljate da otprilike ima 2 karakteristične vrste kako razlikujemo same astme. Prva vrsta astme, i mi nju zapravo nazivamo alergijska astma, je oblik astme u kojima je astmatički napadaj posljedica reakcije preosjetljivosti tipa 1 ili anafilaktični tip,
a pobuđeni izlaganjem alergenu iz okoliša. Alergijska astma je najčešći oblik astme. Karakteristika alergijske astme da se javlja u ranijoj životnoj dobi. Prvi napadaj astme najčešće nastupa do 5. godine života. Postoji obiteljska sklonost razvoju bolesti kao što su atopija, pozitivni su testovi na alergene i druge situacije. Nažalost, veliki broj vas toga nije ni svjestan. Evo recimo vi koji me redovito pratite. Svi znate da imam sina koji se naziva Adrian i on je od kad se praktično rodio od 3. mjeseca dobio upravo nešto što se naziva atopijski dermatitis. Dakle, to je bilo prije nekih 10 godina, već smo onda imali problema uz standardno nekako medicinsko liječenje, bilo kakvu kontrolu situacije napraviti. Međutim, kasnije uz adekvatnu primjenu zdravog načina života, pravilnu prehranu, čak i određene prirodne lijekove, onda smo tu situaciju stavili po nekakvu kontrolu. Međutim, veliki broj vas koji imate već recimo dijete koji ima atopijski dermatitis ili slične vrste situacija, nažalost to može biti predispozicijalni faktor da se to kasnije razvije u samu astmu, što mi danas itekako dobro znamo. Ono što možemo reći, najčešći alergeni su alergija na grinje, kućne prašine, alergija na pelut biljaka, trava, korov ili stabala, alergije na dlake, perje ili epitelni otpaci domaćih životinja, alergija na pljesni, ljeđe, alergije na hranu. Što je situacija, nažalost, takva kakva je? Mi smo danas izloženi tim alergenima više nego ikada u životu. I ova naša jadna djeca koja rastu, mi jedemo katastrofalnu hranu, krcatu, nezdravim kemijskim supstancama koje mi kad redovito uzimamo i nažalost djeca od onih malih nogu su tome. I zato su alergije u izuzetno velikom porastu, su razni alergijske reakcije, astme i slično. Nažalost, apsolutno je nevjerojatno teško procijeniti na čemu je vaše dijete alergično. Vi to praktično nikako ne možete čak saznati do 3. 4. godine, jer jednostavno nije moguće. Ali ako prije saznate na čemu je dijete alergično, onda imate manju šansu da zapravo znate čemu je problem, pa da onda pokušate izbaciti ovo iz svakodnevne konzumacije i onda se ova situacija može riješiti. Nealergijska astma je uzrokovana mehanizmima koji nisu imunološke prirode i nisu posredovani preosjetljivosti tipa 1. Sama etiologija bolesti još nije poznata, a karakteristika nealergijske astme je da se javlja u kasnijoj životnoj dobi, nema obiteljske anamneze, a testovi na alergijsku uredni, a IgE nije naravno povišen, što je to interesantno za reći. Dakle, imamo alergijsku astmu, imamo nealergijsku astmu, ova alergijska astma je puno veća. I što mi to, dragi gledatelji, možemo napraviti? Postoji veliki broj prirodnih lijekova koje nam mogu pomoći. Jednu prvu situaciju što ću apsolutno preporučiti. Rekli smo, to je problem pretjerano, dakle, reakcija našeg imunološkog sustava. I mi njega moramo nekako staviti pod kontrolu. I tu nam veliku ulogu će igrati nešto što nam se naziva riblje ulje. I tu se za odrasle osobe preporučuje 100 mg 2 puta dnevno prije jela. Ovo je izvanredan izvor esencijalnih masnih kiselina koji su potrebni za proizvodnju protuupalnih prostaglandina. Ovo je dakle jednostavno. Konzumirate hranu bogato recimo masnom ribom, što najčešće nećete, i onda možete kupiti dodatke prehrani koji se nazivaju riblje ulje. Mi danas znamo da riblje ulje može pomoći kod astme. Druga situacija što je jako bitna. Postoji jedan vitamin kojeg vi isto tako bi trebali redovito konzumirati, on se naziva vitamin B5. Njega se uzima 50 mg 3 puta dnevno, on je izvanredan antistresni vitamin. Što ovo konkretno znači? Vi ukoliko imate situaciju da imate nekog ko ima astmu, da ste možda vi jedan od tih, puno puta ta astma vama izaziva jako stresne poremećaje, stres, depresiju, anksioznost. Jedan od glavnih razloga zašto uzimate vitamine B skupine, recimo specijalno vitamin B5, da na prirodan način smanjujete i opustite vaše tijelo. Dakle, želimo biti u što je moguće smirenom stanju dok imamo problema sa astmom, i onda vam ovdje može pomoći vitamin B5. Dakle, riblje ulje, vitamin B5. Treći prirodni lijek će biti koenzim Q10, koji se često uzima 100 mg dnevno u odraslim osobama. Ima mogućnost poništavanja histamina i apsolutno ću vam preporučiti da redovito pijete čaj od ginkgo bilobe. Za recept će vam trebati u 400 ml kipuće vode. Dodajte 2 do 3 male žličice suhog lišća ginkgo bilobe. Kuhajte 10 do 15 minuta, pričekajte
i procijedite. Sad dodajte malo soka od limuna i malo žičicu meda i uživajte. Koenzim Q10 smanjuje razinu ovih alergijskih reakcija, savršena situacija i ginkgo biloba ima nevjerojatnu mogućnost da vam poboljša ovu situaciju sa krvnim žilama. Lakše disanje, lakša funkcija srca, lakša funkcija pluća. Pijte ga čaj, kao što sam malo prije rekao. Dakle, moji dragi gledatelji, riblje ulje, vitamini B skupine, specijalno vitamin B5, koenzim Q10, će vam ginkgo bilobe. Di će biti bolje? Aj pokušajte, kažem, ovo je sve vezano specijalno za odraslu populaciju, za djecu, moramo to nekako modificirati, za sve prirodne načine liječenja, dakle konzumirate ili kontaktirate vaše medicinske stručnjake, što ih nigdje nećete pronaći, pa što da vam kažem. Ja vas ovdje savjetujem koliko mogu iz moje situacije, pomažem svima vama i bit će mi drage volje da se vi osjećate bolje i nakon ovih mojih savjeta. Ako imate kakav savjet kako ste vi prirodno rješavali probleme sa samim astmom, komentirajte, pišite dolje ispod video zapis. Preporučiti. Postoji izvanredan broj prirodnih lijekova koji pomažu kod problema sa plućima. Koji je jedan od tih prirodnih lijekova koje bi vi trebali konzumirati? Pogledajte ovaj video zapis pored mene pa ćete saznati više. Hvala lijepo što me pratite me i dalje do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.